Las cosas que pasan en la escuela a veces decís, no puede ser verdad, pero lo es, mi vida. Estaba trabajando el árbol genealógico con los chicos y resulta que una de las nenas, de mis alumnas, está de novia con uno de mis alumnos. ¿Qué pasó? Cuando hicieron el árbol genealógico descubrí que el papá de la alumna está saliendo con la mamá del alumno. Por lo tanto, son novios, hermanos, tíos, abuelos, yo ya no tengo la menor idea de qué son. El temor es que ahora los abuelos se conozcan y sería la tercera generación que estarían saliendo. Eso más que árbol genealógico, mi vida es un bosque genealógico y yo ya no quiero estar con esas cosas internas de familia que me dan miedo, mi amor, me dan miedo.